Kubleshwin fi parlok borik baju page kusan yang kena channel mau benar tentang warashfi ya gajing pentip lan gajing benar nak kamta gajing lakai football ka ba hapo madan Shillong ni nong stoin ka bade hapo west ka di district kene ka tournament ka bade chipolak tingka ka prize ka long ka ba hap kamtam hapo west di hill kemjuru hapo Meghalaya te mentang pentim no HP ya ka quarter final ka ba nyngkong ha ka ba menta ka poisha kene ka quarter final. Tiga quarter final kemen kong ganyi lakai kalong hapdeng ke Shillong Lajong persya ia ke Assam Regiment. Tiga por kandai hak por Shillong teng dan mit. Bat katrik kandai hak por terik benai bening kong ar jar ar pulai. Tiga kandai ganyi lakai kalong hapdeng ke Shillong Lajong FC ber ke Assam Regiment. Kini tim kilong kibat tebit bah bat kibat klan bor bah hak ba kini airing ha kandai kasngi. Desa wan kenang baru kiper lok kapten di bagi harga jila kai football ban page desa wan nomor bahkan nega jila kai kalong bagi tenat ma nomor tim kilong bak lain bor bah do kata desa wan man pisah ada lagi jogi kmat bat kador tiket kalong cispa tingkau way desa wan hak tega sni kabade si baar kabade sio he kabade chipo terik benai ban kong ajar pulai te kapor ban stang kalong cibiji steng dan met bat kamaran gade hapo maran Shillong ni nong stone te tang kade kubleshwin ni sa kedua hak tega sni